Tervitus, mina olen Raido Puust ja selles videos me vaatame lähemalt Revit LT nimelist tarkvara. Nii nagu tarkvara nimetus ka ütleb, on tegemist siis Revit platform tootega ja usun, et paljud on kuulnud Revitist ka juba varasemalt. Kuid Revit LT on selles mõttes suhteliselt uus toode, et see nägi ilmavalgus siis 2012. aasta sügisel ja selle video tegemisel on napilt olnud see turul cirka üks kuu. Selle video eesmärk on võrrelda Revit LT ja Revit, ütleme siis täisversiooni, omavahel. Nii nagu nimetus ka viitab, siis ilmselt Revit LT on täisversiooni kärbitud variant. Ja seetõttu ongi oluline vaadata, mis osas on siis Revit LT tarkvaras vähem võimalusi ja kellele see on mõeldud. Nii nagu iga Autodesk tootega, me saame ka Revit LT allalaadida demo versioonina ja selle oma arvutisse installeerida. Nüüd juhul, kui see aeg aga läbi saab, mis on üldjuhul 30 päeva, siis Revit LT, nii nagu ka Revit täisversiooni, saab käivitada ka vaatur programmina. Seda olen varasemalt käsitlenud ka Revitist rääkides ja selle kohta leiab videoid järgmiselt veebi aadressil. Aga olgu siis lühidalt veel kord näidatud, et Reviti vaatur tarkvara leiab programmide nimekirjast, otsime üles Autodesk, Revit LT ja seejärel leiame siit lisaks Revit LT põhitarkvara käivitusfailile ka Revit LT Vue. Revit LT Vue võimaldab hiljem siis kõiki Revit platformi faile avada, neid vaadata, teha korrektuure, kuid korrektuure siis jutu märkides nimelt vaaturtarkvara versioonis on keelatud faili salvestamine. Samas me saame aga hiljem siis neid projekte avada ja vaadata ja ka printida. Nüüd aga tagasi siis Revit LT juurde. Nagu sai mainida, siis me võrdleme Revit LT-d ja Reviti täisversiooni. Revit LT esmalt ei sisalda enda nimes viidet, mis valdkonnale see on mõeldud. Kes on Revitiga varem kokku puutunud, siis teab, et Reviteid on nimetatud ka kui Revit Architecture, ehk siis arhitektuurne tarkvara, Revit Structure, ehk siis konstruktorile, ja Revit Map eri osade projekteerijale. Revit LT aga seda ei sisalda. Nii et tegemist on siis ühe Revit platform tootega, mis peaks siis kaasama kõige olulisemaid Revit platform toote omadusi. Nüüd teiselt poolt ka täisversiooni juures. Mul on avatud nüüd siin täisversiooni, sama projekti fail. Ka täisversiooni juures ei kasutata enam distsipliini tähist, näiteks siis Architecture, Map või Structure. Ja siin on küll väike erinevus, et meil on võimalik see tarkvara soetada lähtuvalt distsipliinist, kuid on võimalik soetada ka ühe tervik paketina. Ja sellisel juhul on meil kõik töövahendid ühtses kasutaja liideses. Ja me võrdlemegi nüüd siis Revit täisversiooni ja Revit LT-d. Teen Revit täisversiooni akna uuesti väikeseks. Ja siin on ees siis Revit LT. Me näeme seda kirjat ka üleval aknarival. Revit oma olemused on äärmiselt teistsugune tarkvara, kuidas projekte ja joonised üles ehitada. Kui sa oled AutoCAD-i taustaga või mõne muu CAD tarkvara taustaga, siis üks olulisemaid erinevusi on see, et Revit platformis me räägime projektist ja mitte niivõrd enam failist. Ja see üks projekt, üks fail kaasab siis kõiki meie jooniseid, vaateid, aga ka ilupilte ja spetsitabeleid. Ja selles mõttes Revit LT tarkvara omab seda kõike ka oma vanemalt vennalt, nii nimetatud Project Browser, projekti browser, kuvab siis meile kõik projektis tehtud ja tehtavad vaated, lõiked, ilupildid, detailivaated, spetsitabelid, aga ka juba vormistatud paberilehed. Kõike seda, mismoodi on see hierarhia paika pantud ja mismoodi ise erinevaid vaateid teha, sellest olen ma rääkinud varasematest videotest ja neid võib leida järgmiselt veebi aadressil. Seega Reviti näol ja ka Revit LT näol on siis tegemist nimetatud BIM või siis ehitusinfo modelleerimist kui protsessi edasikandva tarkvaraga. Kui Revit LT ja Revit tarkvara nimetusi omavahel võrrelda, siis võib paratamatult tekkida selline küsimus või aha-moment, et nagu seda on AutoCAD ja AutoCAD LT vahel, et AutoCAD LT on ainult 2D tarkvara ja AutoCAD täisversioonina sisaldab siis ka 3D töövahendeid. Et kas Revitis on siis samamoodi? Ja muidugi mõista, see nii ei ole. Revitist me räägime ikka ainult kui 3D tarkvarast, nii et me ehitame oma projekti ülesse 3D-na ja seejärel siis lõikame, vaatame enda mudelid sobival viisil ja teeme sellest väljavõtteid. Seega me räägime Revitist kui ühtsest andmebaasist, mis annab oma eelised ka projekti muudatuste tegemisel. Kõik muudatused lihtsalt uuenevad automaatselt. Ja see on üks suuremaid koordineerimisi probleeme, mille me seejuures välistame. Ehkki ma mainisin, et Revit ei sisalda endas seda distsipliini nimetust, siis tuleb kohe alguses ka öelda seda, et Revit LT ei sisalda töövahendeid eri osade projekteerimiseks. Need on siis küte, vent, vesikanal ja elekter. Küll aga me saame kõiki neid mudeleid Revit LT-sse laadida. Siin ma vaatan ka hetkel mudelid, kuhu on laetud nii arhitektuurne osa, konstruktsiooniline
teine osa, ehk siis Revit Structure pool ja ka eriosade pool, Revit Map pool. Nii et Revit LT tarkvarasse on mul võimalik kaasata teiste osapoolte poolt tehtud projektjooniseid, projekte ja need linkida enda projekti Revit Links sektsioonis. Nii et konstruktsioon ja map. Ja mul on võimalus kõiki neid objekte üksiti vaadata, mis on nende objektide omadused, mis sest, et ma ei saa Revit LT-s näiteks küttevendi osa projekteerida, küll aga mul jääb võimalus neid olemasolevaid objekte vaadata, mis on nende parameetrid. Seega üldjoontes me võime öelda, et Revit LT on rohkem arhitektuurne pool, sest ka konstruktsiooni osa on siin olulisel määral vähendatud. Samas kui me räägime jällegi arhitektuursest poolest, siis on meil olemas kõik need põhitöövahendid, et seda mudelit üles ehitada. Nüüd ilmselt järgmine samm olekski liikuda juba Revit LT ja Reviti võrdluse juurde. Ühtkoma teist me oleme juba maininud, mida Revit LT ei sisalda, aga vaatame nüüd lähemalt siis kasutajaliidese elemente. Kasutajaliidese elementide juures me mõtleme siis enne kõike riba, mis on siin ekraani ülemises kolmandikus ja millel on erinevad paanid, architecture, structure, insert ja nii edasi Revit LT-s. Ma teen nüüd Revit LT akna väiksemaks ja seejärel lisan Revit LT akna alla Reviti täisversiooni, nii et üleval on Revit LT ja all on täisversioon Revitist. Täisversioon Revitist, mis siis kaasab endas kõiki distsipliine. Ja vaatamegi nüüd esmalt siis kasutajaliidese paane, mis annab meile ettekujutuse, mis Revit LT-s on olemas, mis mitte. Ja seejärel teha juba ka otsuseid, et kas meil on seda vaja või mitte. Me näeme kõigepealt siin siis Revit LT-s paani Architecture ja see paan on mõistlik olemas ka Reviti täisversioonis. Kui me räägime 3D arhitektuursest modelleerimisest, siis nagu alguses mainida sai ka, Revit LT on rohkem arhitektuurne tarkvara, seega me saame siin üles ehitada kõiki arhitektuurseid komponente, seinad, põrandad, katused, kasutada ka erinevaid disaini lahendusi, laadida alamfailidest alamkomponente, teha näiteks ka pinnaanalüüse, ehk siis luua pinnaobjekte, mõistagi disainida ka treppe, kuid kui treppidest rääkida, siis näiteks treppide juures me saame kasutada rohkem komponentpõhiseid treppe, stair töövahend, samas kui täisversioonis on võimalik treppe ka disainida siis 2D joontest. No see annab lihtsalt võimaluse meil luua selliseid rohkem disainilikemaid treppe. Üks asi veel, mida arhitektuurse modelleerimise juures ei ole Revit LT-sse lisatud, on objektide jagamine komponentideks ja lisaks siis ka selliste standardsete sõlmede grupeerimise töövahend on siin puudu. Need töövahendid on leitavad Modify paani peal. Kui lähen täisversioonis Modify paani peale, siis kannavad need nimetust Create Parts, mis siis on olemasoleva komponendi lõhkumine alam komponentideks, ja Create Assembly, mis siis on just standardsete selliste gruppide loomine või standardlahenduste loomine. Selleks võib olla näiteks mõni kamin, aga selleks võib olla ka mingi tehniline sõlm. Ja kui rääkida näiteks just nendest alamkomponentideks jagamisest, siis vaatame seda võib-olla ühes lihtsas näites, et mis asi see on. Ma võtan siit lahti ühe lihtsa projekti, kus mul on lihtsalt üks sein. Kui see sein valida, siis tegemist on komponentidel põhineva seinaga. Ta on siis erinevad kihid. Ja läbi töövahendi, mis on siis olemas nüüd Revit täisversioonis, Create Parts, võimaldatakse mul see nii öelda lõhkuda alamkomponentideks, kuid oluline on siin rõhutada ka seda, et meil ei kao nagu see terviklikus mitte kuskile. Nimelt, ma saan nüüd valida neid üksikud komponente, olles seda teinud, liigudes nüüd properties aknasse, võttes vaate tasandi siin, siis ma saan kontrollida, kas ma näen nüüd neid alamkomponente, parts visibility, või tahan ma näha seda lähtekomponendina, show original. Sellisel juhul ma näen seda objekti jälle sellisena, mis ta oli enne lõhkumist. Nüüd mida annab aga juurde see alamkomponentid esit on mõistagi see, et me saame alamkomponente nüüd spetsifikatsioonidesse kanda üksteisest sõltumatuna ja see läbi teha täpsemaid näiteks materjali kalkulatsioone. Aga lisaks sellele, meil on võimalik ka siin nüüd mudelis, projektis, neid alamkomponente hakata, no ütleme siis lõhkuma või jagama. Valin näiteks ühe komponendi, seejärel riba peal Divide Parts, Edit Sketch. Oletame, et tahan näiteks jagada seda komponenti kaheks sellepärast, et kasutada neil erinevat materjali. Mõistagi ma pean paika panema ka lõike tasapinna, töö tasapinna, set work plane, pick a plane, okei. Okay. Ja seejärel näiteks teha jagamise joon. Nüüd lõpetan skitseeringu, finish, väljun ka redigeerimise režiimist ja mul on nüüd üks komponent jagatud kaheks. Ja siit võib ainult edasi mõelda, et mul on väga suur vabadus neid komponente siin jagada, plus veel see, et mul on võimalik neid komponente nüüd ka redigeerida
üksteisest sõltumatult selle mõõtude mõistes. Näiteks kui ma valin siit ühe komponenti ja properties aknas on show shape handles, siis ma saan neid komponente üksteisest eemale tirida. No, näiteks üks selline võimalus on luua vaateid, kus on näha, millises järjestuses meil need komponentid on laotud 3D vaatena. Nii et nii palju siis osadeks jaotamisest, see oli siis modify baan ja create parts, töövahend, mida ei eksisteeri Revit LT tarkvaras. Ja teine sellele lähedane töövahend oli siis create assembly, mida ka Revit LT tarkvaras ei eksisteeri. Võtan siit uuesti nüüd sama projekti, mis ka Revit LT-s on lahti. Ja teen Revit aknaga väiksemaks, nii et näen jälle mõlemat Revit LT-d ja Revit täisversiooni siis allpool. Nii et veel kord, mis puudutab 3D arhitektuurset modelleerimist, siis suuresti LT ja täisversiooni töövahendid ja võimalused on samad. Seda me näeme ka siit riba pealt Architecture baan, kui püüame võrrelda siis veel kord, millised töövahendid on olemas LT-s ja millised on täisversioonis. Nüüd kui liikuda edasi ja võtame LT-s Structure baan, mis siis sisaldab töövahendid konstruktsiooni poole pealt, võtan ka täisversioonis Structure baani, siis selles osas on muidugi kärbitud märksa rohkem. Ma saan luua ka Revitis siis konstruktsioonilisi seinasid, põrandakonstruktsioone, vundamente, saan luua ka postielemente, kolum, kuid puudu on näiteks sõrestiku ja armatuuri töövahendid, truss ja ka reinforcement armatuuri töövahendid. Need on siis mingis mõttes suuremad erinevused. Kui nüüd rääkida aga sellisest vabamast 3D modelleerimisest, siis jah, Revit LT-s on mul ka olemas perekondade loomise töövahendid, keskkond siis selle jaoks, family editor on selle ingliskeelne nimetus, kuid mis on puudu? Puudu on massing töövahendid. Ma liigun siin täisversioonis massing baani peale ja massing töövahendid võimaldavad luua siis just selliseid 3D vabamaid kehasid, luua esmast disaini, kujundada meie projektile seda esmast muljet, et seejärel hakata siis seda juba arhitektuurselt, konstruktsiooniliselt lahendama. Ja lisaks, kuna ei ole meil põhimõtteliselt siis sellist 3D vabamat modelleerimist Revit LT-s, puudub meil ka just seetõttu võimalus luua selliseid vabamaid 3D objekte projekti sees kohe. Me saame luua küll eri objekte perekondade režiimis, kuid in place mass ja tegelikult see sama kehtib ka, kui liikuda komponentide tasemel siis just perekondade mõiste, et ka perekondasid me ei saa disainida otse projektis, vaid just siis perekondade redigeerimise režiimis. Ja mida see in place modelleerimine siis tähendab? No väga lihtsustatult, kui ma jällegi teen Revit täisversiooni üle ekraani ja võib-olla võtan siit jälle lahti selle sama projekti, kus mul oli üks sein ja liigun nüüd Massing and Site baanile, klikin nüüd In Place Mass töövahendil, annan loodavale 3D objektilist nimetuse Mass 1, okei, ja saan seejärel näiteks luua mingi profiili enda loodavale 3D objektile ja seejärel kasutada näiteks töövahendeid Create Form, Solid Form, Finish Mass. See oli nüüd väga lihtne näide, mõistagi Massing baan sisaldab oluliselt laiemaid võimalusi, kuidas 3D kehasid luua, nii et kes on mõnes teises tarkvara platformis kokku puutunud 3D modelleerimisega, siis on ka siin olemas mitmed sarnased töövahendid, kus 3D kehasid luuakse erinevate võtete baasil, mitte ainult profiili, aga ka siis profiiljoone ja näiteks mõne lõike tasapinna surumisel mööda seda profiilijoont. Ja kui ma siit lähen välja, cancel mass, siis ka komponentide töövahendi all Architecture komponent on siis olemas siin Model in Place, kus ma saan valida, millisesse perekonda hakkab see minu poolt loodav objekt kuuluma. Võtan näiteks Furniture, okei, Furniture 1, okei. Kui liikuda nüüd järjekorras edasi riba baanide vahel, siis me näeme, et peale Structure baani tuleb Systems baan, seda siis täisversiooni juures. Nii nagu aga varasemalt sai mainida, siis Systems baan on eri osad, see on siis küttevent, vesikanal, elektor ja see osa nüüd Revit LT-s puudub. Liikudes aga edasi, tuleb Insert baan, Insert baan sisaldab siis erinevaid töövahendeid selleks, et linkida erinevat tüüpi faile, mitte ainult Reviti projekte, aga ka CAD faile, DVG jooniseid. Ja siin on vast üks olulisemaid erinevusi nüüd LT ja täisversiooni vahel see, et juhul kui me LT-s kasutame linkitud Reviti faile, mida on siis mõlemas variantis siin hetkel ka tehtud, ja ma suurendan nüüd Reviti täisversiooni ja liigun siin uuesti projekti browseris päris alla ossa, siin on jah, sektsioon Revit Links, mis mul näitab veel kord,
millised Reviti teised projektid on mul laetud sellesse põhiprojekti. Nüüd kui aga ma peaks soovima näiteks redigeerida, mis moodi need lingitud projektid minu põhiprojektis välja näevad, millised on värvitoonid, siis selles osas on veidi väiksemad võimalused just Revit LT poole peal. Kui ma klikin siin View paani peal ja seejärel klikin omakorda nupul Visibility Graphics, nüüd avanevas dialoogis liigun Revit Links paani peale, siis Revit LT juures puudub võimalus põhjalikumalt seadistada nende linkide üksikud kuvaseadeid. See on siis see Display Settings tool. Et kui ma siin täisversioonis, kaks linki mul on, võtan näiteks Map linki, klikin omakorda PyHost View, siis avaneb mul lisadialog, kus ma saan kategooriate kaupa valida, mis moodi ma mingid elemente tahan näha ja võibolla hoopis mõnda osa peita mingid komponente siis. Mitte tervet projekti kui linki, aga ainult üksikud komponente. Selleks, et võibolla oma enda mudelis asendada need oma enda disaini lahendusega. Nii et kui lähen siit täisversiooni dialoogist välja, teen Reviti põhiakna väiksemaks ja vaatame nüüd Revit LT osa, kus on siis see View paan, võtan Visibility Graphics, liigun Revit Links paanile, siis ma näen, et siin puudub see niimoodi kolmas veerg. Küll aga on mul võimalik teha sellised lihtsamaid redigeerimisende linkidega, näiteks kasutada hall toonis, et minu importitud projektid ei tule nii esile kui see, mida mina oma projektiga tahan saavutada, et see võimalus on olemas. Ja kui linkimisest juba rääkisime, siis tasub ka rõhutada seda, et lingitud mudelite juures meil võib tekkida vajadus mingil hetkel näiteks kopeerida selles linkis olevat mingit üksikut objekti, et seda me siis ka Revit LT-s teha ei saa, et sellisel juhul peame leidma teise võimaluse, et seda üksikut komponenti kopeerida näiteks enda projekti või et saaksime siis ja see läbi seda taas kasutada. Nüüd kui rääkida dokumenteerimise poole pealt, see on siis paan Annotate, mis on põhimõtteliselt ka järgmine paan meie ribapaanide reas, siis siin me näeme põhitöövahendeid, kuidas oma joonist, no ütleme siis eesti keeles ka, annoteerida, mis kaasab endasse nii mõõtude lisamist, erinevate detailsuste lisamist, detailjooniste, tegemise töövahendeid, aga ka teksti töövahendeid, tähiste lisamine, tähised, mis näitavad siis meil mingit objekti parameetrit või ka lihtsalt nimetust objekti kohta, mis mõistagi jällegi muutub, koheselt kui ka see parameeter andmebaasis peaks muutuma. Me saame omada ka Revit LT tarkvaras siis projekti komponentidel erinevaid staadiumeid, no näiteks kas siis mingi sein kuulub maha lõhkumisele või on see just asendatav uus sein. Need nimetatakse siis projekti faasideks ja projekti keskkonnas on sektsioon phasing. Meil on võimalik mõistagi kasutada ka töövahendid, mis aitavad meil järgida tehtud muudatusi. Ingliskeeles on selle mõiste siis revision ja kui dokumenteerimisest rääkida, siis loomulikult on meil olemas ka spetsifikatsioonide töövahendid. Nii et selles osas Revit LT ja Reviti täisversioon ei erine. Dokumenteerimise töövahendid on kõik olemas. Kui me suhteliselt alguses mainisime seda, et Revit platformi juures me räägime projektist ja mitte üksikutest joonistest, ehk siis projekt koosnebki ühest projektfailist ja selle avamisel me näeme siis selle projekti kogu sisu kõikide vaadete ja lõigetega, siis võibolla kui me oleme eelnevalt töötanud failipõhiste tarkvaradega, no nimetame siis seda antud juhul CAD tarkvaraga, kus meil ühte projekti kuulub väga mitmeid kümneid, kui mitte sadu erinevaid jooniste faile ja nende jooniste failidega võib siis tegeleda mitu erinevat partnerit või ka kaastöötaja, siis Revit platformis me töötamegi ainult selle ühe projektfailiga. Ja siin tuleb ka nüüd üks võrdlemisi suur erinevus võrreldes Revit LT-d ja Reviti täisversiooni. Nimelt tihti lugu tuleb ette, kus jah, selle projektiga ei tegele üks inimene, üsna tihti tegelebki mitu inimest. Siis täisversioonis on selleks ette nähtud erinevad koostöötamise töövahendid, mis on leitavad paanilt Collaborate, kus siis ühte projekti faili on võimalik jagada üksikuteks osadeks, kas siis näiteks dissipliini põhiselt või siis näiteks hoone osade lõikes, aga me saame siis ühe projekti siseselt ära jagada tööülesanded. Revit LT tarkvaras seda võimalust ei ole. Teisisõnu üldjuhul, kui me räägime Revit LT tarkvarast, siis me mõtleme siin projektiga töötamist, kus sellega tegeleb üks konkreetne inimene. Sellest lähtuvalt me peame arvestama Revit platform toote soetamisel, kas me soovime seda võimalust või mitte. Kas meil on sellised mahukamad projektid, kus projektiga töötab alati mitu inimest ja selleks, et segadust vältida, et me ei töötaks mitme erineva projekti failiga, seejärel püüame mingil hiks hetkel hakata nüüd neid kõiki muudatusi ühte
ühte projekti kokku panema, siis see on tegelikult täielik peavalu. Aga kui me töötame väiksemate projektidega, siis ilmselt Revit LT oma lihtsamal kujul on rohkem kui küll. Mis puutub ka koos töötamise töövahenditesse jällegi, nii nagu siin ka Reviti mudelis, kus me sisuliselt oleme kokku kleepinud omavahel mitu erinevat alamudelit, konstruktsiooni, arhitektuuri ja eriosad ja selle eest ilmselt vastutab ka erinev inimene, siis me peab olema mingi võimalus, et me saaksime ka kontrollida, et kas meil on mingisugused kokku langevused, teisisõnu, kas mingi komponenti sõida teisele komponentile, see on otseses mõttes sisse. 3D mudel võimaldab seda väga hästi järgida ja kontrollida ja selleks on näiteks täisversioonis olemas töövahend Interference Check, kus me saame siis omavahel võrrelda erinevaid komponente, kas need lõikuvad, millistes punktides need lõikuvad, kui suures mahus. Nüüd kuna Revit LT tarkvaras meil pole neid kõiki mudeli komponente, eriti mis puudutab eriosa ja konstruktsiooni, siis siin puudub ka see võimalus, see töövahend. Nii et me ei saa seda laadi analüüse paraku ka läbi viia. Küll aga me saame kasutada erinevaid lõikeid, erinevaid vaateid, et see läbi kindlustada, et meil komponendid ei lõiku ebasobivalt üksteisega. Kui me eelnevalt rääkisime linkimisest ja linkimise töövahenditest, mis siis Reviti platformis on saadaval ja korraga põikasime sisse insert paanile, mainisime ka seda, et jah, saame Revit LT-s ka linkida Reviti teisi projekte ja käedjooniseid. Siit tasub ka mainida, et me saame linkida ka näiteks TVF-jooniseid. TVF on siis Autodeski failiformaat, Design Web Format, mis võimaldab meil oma projekti jooniseid salvestada vabavaralise tarkvara formaati, saata neid tellijale näiteks ülevaatamiseks. Tellija saab teha vabavaralise tarkvaraga seal märkuseid ja see läbi ta saadab selle faili meile tagasi ja me saame neid märkuseid väga mugaval viisil oma põhijoonisel kuvada. Ilma, et peaksime siis näiteks vahetama pikki ja lohisevaid e-kirju või pidama pikale venivaid telefonivestlusi selleks, et selgeks teha, mida muuta, kuidas muuta, kus muuta. TVF-i olemusest on mul jällegi omaette videoseeria, mida võib leida järgmiselt veebilingid. Ja see on üldisemat laadi, mis ei puuduta otseselt Revit tarkvara, kuid põhimõtted on samad. Nüüd lisaks TVF-ile me saame linkida ka CAD-formaate, seda mainisime. CAD-formaadi juures on siis nii DVG-formaat, on ka TXF-formaat ja on ka MicroStationi DGN-formaat. Lisaks saame ka SketchUp-joonised sisse võtta, nii et üsna lai valik. Oluline rõhutada ka siin seda, et kui siin hetkel ma võtsin importi töövahendi, siis jah, teiste jooniste sisse võtmine hargnebki kaheks, on import ja on link. Linkimine on ilmselt neile, kes kasutavad CAD tarkvara tuntud kui XREF või External Reference. See läbi on lihtsam muudatusi kaasata, muutub fail, muutub ka meil see pilt. Et importimise juures me räägime ikkagi nii, et me toome kogu selle sisu enda projekti ja kui miski peaks muutuma, selles lähtefailis me peame uuesti selle sisse tooma, võimalik, et vajadusel isegi midagi ära kustutama, ehk siis asendama. Saame ka sisse tuua pilte, image linkiga, kuid mis nüüd puudub Revit LT tarkvaras linkimise juures on punktipilved, point cloud, mis on siis täisversioonis veel lisaks. Tikal töövahend on ka, mis siit praegu hetkel välja paistab, mis puudub Revit LT tarkvaras, see võimaldab meil tuua näiteks pilte mõne komponenti peale. Seda ma olen käsitlenud ka varasemates videotes, mida juba olen välja öelnud ka eelnevalt, mille linki leiab jällegi järgmiselt veebilehel. Nii et insert paan, veel kord erinevate faili formaatide sisse toomiseks. Kui mingil hetkel on vajadus siis tuua sisse teisi formaate, siis ühel hetkel me võime vajada ka seda, et me tahame konverteerida teise formaati, nimelt siis export töövahendid. Ekspordi töövahendid leiame siit R-tähe alt, export, ja me näeme, et Revit LT-s on võimalik eksportida jooniseid levinumatesse CAD-formaatidesse, DVG, TXF, DGN, aga ka TVF-formaati, lisaks ka FBX-formaati, mis on rohkem mõeldud neile, kes soovivad projekti elegantsemalt visualiseerida, näiteks 3ds Max tarkvaras, saame eksportida ka pilte ja animatsioone, saame eksportida ka erinevaid raporteid, näiteks spetsifikatsioonidest, kuid kui võrrelda nüüd täisversiooniga, siis täisversiooni juures on ekspordi juures meil veel lisaks ka formaat GBXML, mis on mõeldud siis rohkem analüüsitarkvarade jaoks ja räägime sellest
Rohkem siis, kui tegeleme eri osadega, küttevendi, veekanali poolega, nii et GBXML-i Revit LTS ei ole. Ei ole Revit LTS ka IFC formaati, mis on selline väljakujunenud standardne formaat vahetada BIM mudeleid erinevate tarkvara platvormide vahel. CAD formaatide juures puudub meil võimalus eksportida jooniseid ACES või SAT formaati, mis on rohkem oluline siis, kui me töötame ka Inventor tarkvaraga, mehaanika valdkonda tarkvaraga ja sama kehtib ka siis Building Site formaadi kohta, ka seda ei ole siis Revit LTS. Ja mõned spetsiifilisemad asjad, mis on ka Revit LTS puudu, on näiteks perekondade tüübi, luua siis perekondade tüübi tabeleid mugavamalt, sellest ma olen jällegi rääkinud varasemates videotes, nii et huviline leiab nende võimaluste kohta lähemalt infot ikka juba tuttavalt veebilingilt. Ja ka andmebaaside lõikes puudub meil siis võimalus mudelinfot salvestada ODPC andmebaasi. Et nüüd meelde jääks aga oluline, tuleb siis veel kord rõhutada, et me saame Revit LTS tarkvarasse sisse tuua teisi Reviti projektfaile, saame sisse tuua ka teisi CAD formaate nii Autodeski kui MicroStationi formaadis ja see tegelikult on üks olulisemaid asju, mis meil on vaja, sest just nendes formaatides liigubki info kõige rohkemal määral. Ja sama kehtib ka ekspordi kohta, et meil on võimalus oma projekt salvestada sellistesse formaatidesse, et ka need, kes Revitit ei kasuta, saavad meie poolt tehtud projektjoonistega tegeleda. Annoteid paanist me juba rääkisime, kui siin nüüd edasi uuesti liikuda järjekorras. Kõik seda laadi töövahendid kattuvad nii täisversioonis kui ka LTS. Paan, mis on puudu nüüd LTS, on Analyze. Analyze võimaldab meil läbi viia erinevaid mudelil põhinevaid analüüse, on ta siis konstruktsioonist lähtuv või eri osadest lähtuv. Näiteks eri osade poole pealt me saame läbi viia soojuskoormuste analüüse, arutada välja teisisõnu energiakulu ja seejärel anda ka hinnang, kas energia märgise seisukohast on see hoone efektiivne või mitte. Neid töövahendeid siis Revit LTS tarkvaras taas ei ole. Ja osalt juba ka seetõttu, et meil ei ole neid komponente, millega me saame kõigepealt selle mudeli üles ehitada, mis puudutab näiteks energeetilist arvutust. Meil puudub sisuliselt eri osade pool Revit LTS tarkvaras. Soojuskoormustest oleme jällegi teinud varasemalt videot, nii et kellel on huvi, siis leiab jällegi need eelmainitud veebilingid. Sitebaan. Me näeme, et täisversioonis on selle nimi Massing and Site. Me oleme korra juba ka rääkinud, selline vabam 3D modelleerimine on siis Revit LTS puudu. Siit paanit me leiame siis töövahendid, mis võimaldavad meil luua keskkonda enda hoone ümber. Maapinna töövahendid, aga ka osalt siis haljastuse komponendid. Nii et selles osas suuresti Revit LTS ja Revit kattuvad. Viewbaan on üldine baan, siit leiab töövahendid erinevate vaadete loomiseks. Vaatajal me mõtleme nii lõiget, nii 3D isomeetrilist vaadet, ristprojektsioon vaadet, aga ka spetsitabeli. Et sellest me oleme rääkinud, need on olemas siis mõlemas tarkvaras. Millest aga veel ei ole juttu teinud, mis puudutab ka vaateid, on ilupiltide loomine, renderdus. Ja selles osas on küll mõningane erinevus nüüd täisversioon Reviti ja Revit LTS vahel. Nimelt Revit LTS ei oma töövahendeid tarkvara sees selleks, et seda ilupilti luua, vaid selleks me peame kasutama veebiteenust. Ja kannab see töövahend nimetus siis Render in Cloud ja kättesaadav on see ainult neile, kes omavad siis Revitiga uuenduslepingud, subscription lepingud. Sellisel juhul on tal ligipääs Autodeski veebiteenustele ja üheks selliseks veebiteenuseks, selles nii-öelda pilves, on ka ilupiltide loomine renderdus, kus siis mudeli vaade saadetakse serverisse ja serveri ressursse kasutades see pilt renderdatakse. See vastu täisversiooni Revitil on olemas mõlemad töövahendid. Me saame renderdusi luua ka projekti sees, projektis olevate töövahenditega. Nii et see renderdusmootor on ka Reviti tarkvaras olemas. Aga ka siin saame renderdada siis pilves, Render in Cloud. Vaatamegi nüüd lähemalt, et mida see renderdamine pilves tähendab. Ma teen LTS akna nüüd üle ekraani. Ükskõik millisest tarkvarast me räägime, kui me soovime luua ilupilti, siis me kõigepealt valime välja selle vaate nurga, millest me tahame seda ilupilti luua. Ja no näiteks võtan siit ühe sisevaate projekti brauseri vahendusel, näiteks sellise sisevaate. Hetkel on sellele vaatele lisatud siis lihtne visuaalne stiil. Visuaalse stiili saan muuta vaateakna alumiselt ribalt, kas on siis realistik või läbipaiste või varjutatud wireframe shaded. Aga lisaks on mul võimalik see renderdada nüüd ka veebiteenusena. Selleks ma pean omama siis veel kord kontot Autodeski keskkonnas, nii et kõikidel uuenduslepingu omajatel on see ka olemas. Piisab see juures sisse logimisest. Ma näen siin üleval paremas servas, et ma olen sellesse keskkonda sisse loginud, et lihtsalt konto andmed. Ja seejärel ma käivitan nüüd siit töövahendi Render in Cloud. Klik töövahendi.
Nii et mõne vaate saatmiseks, renderdamiseks Autodeski veebiteenusesse, klikin ma nupul Render in Cloud, seejärel kuvatakse üldine juhend, mida pean ma tegema järgmiste sammudena. Nimelt kui ma klikin siis nüüd Continue nupul, siis avaneb mul võimalus, milliseid vaateid ma soovin renderdamiseks Autodeski serverisse saata. Hüppik menüü 3D View, teen selle lahti ja saan linnukesega märkida siis, milliseid vaateid soovin renderdamiseks saata. Seejärel saan valida, mis moodi ma seda renderdust saan saada, kas pildina või panoraamina. Renderduse kvaliteedi säte on järgmine. Ma kasutan siin sätet High, mida parem säte, seda rohkem võtab ka aega selle pildi valmimine siis Autodeski serveris. Pildi suurus, võtan näiteks siit Medium. Seejärel valgustatuse poole peal, Exposure, jätan siin Advanced. Ja faili formaat, PNG, JPG ja TIFF on need formaadid, ma jään selle PNG juurde. Siin on võimalus linnukesega ka märkida, kas ma soovin teavitust e-kirjana, kui renderdus on valmis. Et hetkel jääb siis ja sisse. Ja nüüd juba klik nupul Start Rendering. Järgmise sammuna korjatakse kokku info mudeli komponentide kohta, mida vajatakse antud pildi renderdamiseks. Ja sõltuvalt mudeli keerukuse astmest võib see võtta siis rohkem või vähem aega. Juhul kui kasutame ka linke, mis on saadud teistelt osapooltelt, siis võib juhtuda, et mõnda materjali näiteks meil ei eksisteeri materjali andmebaasis. Hetkel me selle suurt numbrit ei tee, nii et lihtsalt okei, aga peame olema siis ettevaatlikud, et me ei kaota sellega mõnda olulist visuaalset esitust mõnele komponendile. Ja peale info kokku korjamist laetakse see üles siis meie Autodeski konto peale, mis ei ole avalik, ligipääs on ainult meil, aga saame siis selle konto läbi ka jagada enda tehtud. Üldiselt võib öelda, et renderdamine pilves veebiteenusena, nagu me seda hetkel kasutame, ei eelda nagu meie arvutil mingit väga head graafilist võimekust. Ja loomulikult, kuna me töötame 3D projektidega, siis see juba eeldab, et meil on siiski keskmisest parem arvuti, kuid jah, mis puudutab ilupiltide loomiseks, siis seal on veel omakorda vajalikult spetsiifilisemad graafikakaardid, et neid protsesse kiirendada. Nüüd, kus me kasutame aga seda renderdusteenusena, siis me sõltume puhtalt Autodeski server lahendustest, seega me kasutame Autodeski ressurssi ja sellepärast nimetame ka Autodeski teenuseks. Kui info on üles saadetud, siis siin üleval riba peal ma näen enda konto nime all, et töö käib. Kui ma klikin siin allapoole suunatud kolmnurgal, siis võin omakorda valida siit Render Progress. Seejärel avatakse juba brauseri vahendusel minu Autodeski konto, kus ma muuhulgas näen siis ka oma varasemalt tehtud renderdusi, need pildid salvestatakse minu konto peale ja näen ka seda, et mitu renderdust hetkel on seal käsil. Nii et kui see ühel hetkel saab valmis, siis ma näen seda renderdust ka brauseri vahendusel ja saan selle juba siis enda arvutisse soovikorral ka alla laadida. Kuna ma valisin renderduse kvaliteedina üsna kõrged sätted, siis ma näen, et see pilt järgjärgult paraneb, nii et ma näen esialgu siis sellist esmast renderdust ja seejärel seda kvaliteeti asutakse järjest parandama. Kui ma tahan aga saada väga kiiret tulemust, siis ma kasutan lihtsamaid sätteid selleks, et kas või näiteks kontrollida, kas vaate nurk mulle sobib ja kas kõik materjalid on objektidel peal. Ja alles seejärel teen ma parema kvaliteediga renderduse. Renderduse käigust ma võin rahumeeli selle brauseri aknaga vahepeal sulgeda või tegeleda uuesti projektiga. Et ühel hetkel, kui siis ilupilt on valmis, mind teavitatakse ka Reviti tööaknas ja lisaks mulle peaks tulema ka sellekohane e-kiri. Ja sellised teavitused on eriti mugavad siis, kui ma näiteks tahan saada ilupilte korraga mitmest erinevast vaatest. Ma laen need Autodeski serverisse ülesse ja seejärel on minu mure murtud. Jääb vaid üle oodata, et need pildid seal renderditakse ja mulle siis ühel hetkel ka teada sellest antakse. Ja ühel hetkel, kui renderdus on valmis, teavitatakse mind ka siis siin Reviti kasutajaliideses sellest, et vastav vaade või vaated on renderdatud ja kas ma soovin seda vaadet nüüd vaadata. Et juhul, kui mul on juba see brauseri aken lahti, siis ma võin uuesti selle brauseri avada. Ma näen ka siin, et see renderdus on lõpetatud. Ma näen, kui palju aega selleks kulus. Ma näen põhiseadeid, pildi suurust, pildi formaati, mis kvaliteedi sätteid kasutasin ja ka faili mahtu. Ja saan seejärel selle pildi nüüd siit ka alla laadida. Näiteks klikkides nupul Download Image. Panen selle hetkel näiteks desktopi peale ja saan selle siis ka avada juba enda arvutist. Päris viisakas renderdus on. Aga mul on võimalik siis veel kvaliteedi sätteid parandada ja ka pildi resolutsiooni tõsta. Nii et need renderdused jäävad siis minu kontole. Ma saan mõistagi neid siit ka kustutada või näiteks seda pilti ka uuesti renderdada uute seadetega, näiteks kvaliteetsemate seadetega, nii et selleks ma ei pea otseselt Revitit uuesti
käivitama. Teen brauseri akna korraks väiksemaks. Nii et veel kord, kui pildid on renderdatud, siis Revitis on olemas ka see võimalus, et ma saan uuesti liikuda brauseri vahendusel oma kontole. Nüüd siis on siin View Completed Renderings. Ja lisaks on mul ka siin nupp Render Gallery. Klikin selle peal. Jällegi avatakse juba see sama tuttav veebileht. Panen siit topelt kinni. Nüüd kui mina hetkel alustasin siis renderdust läbi töövahendi Rendering Cloud, siis tasub ka mainida seda, et enne renderdama asumist ja enne siis serveri poolsete seadete paika panemist on mul võimalik seda vaadet ka veidi redigeerida selles võtmes, et näiteks mis valgustust ma tahan kasutada renderduses. Selleks ma lähen vaate all olevale nupupaanile, klikin Visual Style ja nüüd on siin valik ka Online Rendering Options, nii et üldjuhul ma peaksin eelnevalt seda kindlasti kontrollima, kui ma ei ole veendunud, et mul on juba sobivad sätted paigas, klik sellel nupul ja saan siis valida näiteks valgustuse skeemi lahenduse, kas soovin renderda pildi koos välisvalgustusega või ainult siis sisevalgustuse elementidega või siis tehisvalgustusega, oleks vast õige mõelda. Saan paika panna ka väikese üldise seade, kus kohas see loodav objekt asub, ehk siis see mõjutab omakorda vaate nurka ja ka mis nurga alt siis need varjud tekivad, et need oleksid siis realistlikud. Saan valida ka läbi töövahendi Artificial Lights, milliseid valgusteid kaasatakse renderdusse, nii et kindlasti tuleks siin välja jätta need valgustid, mis selles vaates ei osale, vastasel juhul me lihtsalt kulutame liiga palju aega selleks, et seda pilti renderdada ja seda infomahtu ka üles saata. Ja saan paika panna ka tausta, background, pilvisuse aste, udususe aste ja on võimalus ka siis pildi üldiseid tonaalsusi seadistada. Enne kui siis renderdame seda pilves, me kontrollime kindlasti ka neid sätteid. Hetkel siis concept. Nüüd selle veebipõhise renderduse juures tasub kindlasti rõhutada ka seda, et kuna tegemist on Autodeski poolt pakutava teenusega, siis sellel on ka nii-öelda oma hind. Seda hinda väljendatakse hetkel siis ühikutes, renderduse ühikutes või siis pilve ühikutes, cloud unit. Kui oma veebikontole sisse logida, siis me näeme ka, kui palju meil neid ühikuid on alles. No näiteks, kui me omame Revit LT uuendamislepingud või uuendame, siis me saame mingi hulga neid teenuse ühikuid või pilve ühikuid. Ja iga pilt, mida me seejärel siis renderdame, maksab jutumärkides siis teatud arv ühikuid. Näiteks renderduse juures on selleks hetkel fikseeritud kui 5 ühik. Ja kui me uuenduslepinguga näiteks vaikimisi saame kokku 100 ühikut, siis me saame lihtsalt arvutada, mitu renderduspilti me saame vaikimisi teha. Ja seejärel soovi korral me saame neid ühikuid ka juurde osta. Sellel juurde ostmisel ei ole praeguse seisuga, ehk siis sügis 2012 veel kehtestatud hinda, nii et need, kes kasutavad veebiteenuseid selles Autodeski pilves, enne kõike me räägime siis hetkel renderdusest, ja kellel saavad need ühikud vaikimisi otsa, siis praegu saab veel renderdada tasuta ka ühikute lõppemisel. Nende ühikute arv on erinev nüüd erinevate tegevuste läbiviimisel, et renderdus ei ole ainuke Autodeski teenus, mida seal pilves pakutakse, aga küll jah, Revit LT-s rääkides on see põhimõtteliselt ainus tegevus. Aga kui täisversioonist näiteks rääkida, siis täisversiooni juures on analüüsi poole pealt vaadatuna ka veel erinevad energeetilised arvutused, mida saame ka pilves teha ja ka näiteks konstruktsiooni arvutused, mida me saame ka pilves teha. Et sellise arvutuse läbiviimine pilves on jällegi mingi arvu pilve ühikutega määratud, saame siis kasutada seda kui teenust. Kui tagasi tulla täisversiooni Reviti juurde ja vaadata siin nüüd seda renderduse pool ainult korraks, lähen paanile View, siis lisaks nupule Rendering Cloud, mida me vaatasime Revit LT all, on siin ka lihtsalt render nupp, mis siis võimaldab renderdusi läbi viia tarkvara sees. Ja sellisel juhul meil muidugi piirangut ei ole, kui palju me neid renderdusi teeme, me ei sõltu nagu siin otseselt teenusest ja teenuses olevate pilveühikute jäägist. Nii et ühel ja teisel on omad eelised. Kui me tegeleme renderdustega ohtralt, siis ilmselt on renderduse omamine paketis meile vajalik, kuid kui me teeme renderdusi võibolla ainult harva, see ei ole meie põhitöö või tahame lihtsalt esialgu võibolla tundma õppida seda renderduse pool, siis see pilves olev variant peaks meile piisavalt pakkuma avastamisrõõmu. Ja ka juba mainitud nüants, et kui meie arvuti ei ole võibolla graafiliselt nii võimekas, et siis kindlasti kasutades seda teenust, me jõuame selle lõpptulemini märksa kiiremini. Nüüd kui sa tahad rohkem teada saada, mis on need teised teenused, mida teenuse lepingu omajatele pakutakse pilve teenustena siis, siis saad selle kohta lisainfot Autodeski veebilehel ja otsi märksõna subscription. Ja lisaks sellele ka siis Autodesk 360, mis on siis üldine teenuse nimetus ja selle alla kuuluvad erinevad teenused ja see info on vabalt jällegi Autodeski veebilehel ka kätte saada. Teenustena on siis
saadaval näiteks renderdus, optimeerimine, energeetilised arvutused, konstruktsiooni arvutused ja ka lisaks siis erinevad tasuvusarvutused. Ja Autodeski veebist leiad sa ka lisainfot selle kohta, mida tähendab see teenus üldisemas plaanis, kui palju pilveühikuid mingi tarkvaraversioon endas tasuta sisaldab ja kui palju pilveühikuid siis üks näiteks renderdus või optimeerimine või analüüs kulutab sellest üldisest summast. Ja veel kord rõhutan siis seda, et 2012. aasta sügise seisuga ei ole veel kehtestatud hinnakirja, mis saab siis, kui kõik need ühikud ära kulutad. Kuniks seda ei ole kehtestatud, sa saad näiteks siis renderdusest rääkides pilte renderdada, kui palju aga tahad. Ja siis, kui kõik ühikud on kulutatud, näiteks see 100 ühikud. Nii et see info on veel kord saadaval Autodeski veebilehel. Me rääkisime nüüd pikemalt renderdusest ja renderdusest pilves. Kui liikuda nüüd kasutajaliideses edasi, siis tuleb paan juba Manage, mis on nii LTS kui ka täisversioonis põhimõtteliselt sama, ainult et siit on siis välja jäetud seaded, mis puudutavad näiteks konstruktsioone ja eriosasid, kuna neid töövahendeid Revit LTS nagu nii ei ole, siis ei ole ka meil mingit pistmist seadetega. Modify paan, siit alt me leiame üldised töövahendid mudeli redigeerimiseks. Suuresti ka see on mõlemas versioonis sama, nii et ma siin väga erilisi erinevusi välja ei tooks. Küll meenutusena, mida sai päris alguses mainida, siis gruppide loomine ja osadeks jaotamine, et see siis Revit LTS on puudu. Reviti täisversioonil on võimalik siis installeerida ka erinevaid teiste poolt loodud töövahendeid, pluginaid. Osalt ka uuenduslepingu omajatele pakutakse siis erinevaid lisatöövahendeid, mida saab jällegi alla laadida subscription keskkonnast, aga palju töövahendeid leidub ka teiste tootjate poolt, mida siis saab Revitisse installeerida. Et seda võimalust nüüd jällegi LT-l ei ole, et neid lisa töövahendeid me siia installeerida ei saa. Nii et see on siis extensions. Ja ongi ilmselt aeg kokku võtta siis Revit LT käsitletav videoseeria. Mis puudutab nüüd mudelite spetsiifilisemat loomist, siis selle kohta leiab jällegi videomaterjali, mis on küll teostatud Reviti täisversiooniga, aga juhul kui me räägime näiteks arhitektuursest mudelist, siis me saame neis videoseerites käsitletavaid teemasid ja õpitud rakendada ka Revit LTS. Et seda siis jah, võib vaadata iseseisvalt videotest lisaks. Siin videos oli meie peamine eesmärk käsitleda just neid põhiteemasid, mis eristab Reviti LTS tarkvara Reviti täisversioonist. Aga teiselt poolt oli eesmärk anda ka sissejuhatus neile, kes võib-olla soovivad alustada alles 3D modelleerimisega. Võib-olla on nad siis eelnevalt kasutanud näiteks mõnda CAD tarkvara ja teinud jooniseid ja projekte 2D-na, aga nüüd otsivad võimalust, kuidas intelligentsemalt ja võib-olla siis BIM protsessi silmas pidades luua 3D mudeleid, projekte ja ilmselt Revit LT oma lihtsama kasutajaliidesega, nii et me ei tohiks siin niivõrd kinni olla selles, et ta on kärbitud versioon, vaid teiselt poolt just positiivsema külje peal oma lihtsama kasutajaliidesega aitab kindlasti meil alustada seda tööd 3D-s. Ja hiljem, kui me vajame juba lisatöövahendeid, lisavõimalusi, siis saame Reviti LT-platformi uuendada ka Revit täisversiooni vastu. Nii et veel kord, Revit LT on ennekõike rohkem mõeldud siis arhitektuuri valdkonnale või arhitektuuriga kokku puutuvale inimesele. Selleks on olemas kõik 3D arhitektuuri modelleerimise töövahendid. Saan dokumenteerida oma jooniseid, luua erinevaid 2D vaateid, lisada detailsusi, linkida näiteks olemasolevaid faile või projekte teistelt osapooltelt, on ta siis CAD joonis või Reviti teine projekt, ja mõistagi avada ja analüüsida teiste poolt loodud Reviti projekte, mis sest, et siin ei ole kõiki võimalusi, ma siiski näen kõiki objekte nii nagu selle tegija on seda ette näinud. No näiteks siin alguses sai tuua näide siis eri osade kohta, et siia on laetud siis mul ka eri osade projekt, nii et need kõik komponentid on valitavad ja nende parameetrid kontrollitavad. Ja Revit ehkki oma olemuselt on teissugune tarkvara kui CAD tarkvara alati võimaldab meil ka eksportida jooniseid sellistesse, ütleme siis klassikalisematesse formaatidesse, on see siis näiteks DVG või DGN. Aga enne kõike, kui me Revitist räägime, siis me räägime intelligentsemast modelleerimisest, see, et meie projekt püsib tervikuna koos, see, et meie vaated uuenevad automaatselt, see, et meie spetsitabelid on alati kaasaegsed, et ei ole seal mingit komponenti puudu, kui see graafiliselt eksisteerib. Saame spetsitabelitena ka luua materjalide kalkulatsioone, saame
sisse tuua erinevaid komponentidel põhinevaid objekte, Revit kui komponentidel põhinev modelleerimise tarkvara, et sein kui komponent, aken kui komponent. Just see, et me disainime 3D-s, meil on pidevalt ka 3D mudel, silme ees näha seda lõpptulemust. Ja saame siis luua ka ilupilte läbi Autodeski veebiteenuse. Need kõik on siis omadused, mis ennekõike iseloomustavad Reviti platformi ja on olemas ka Reviti LT platformil. Nii et veel kord, kui sinu taust on võib-olla AutoCAD-i või MicroStationi kandi pealt, siis Revit LT küll oma lihtsamate võimalustega on võib-olla just sobivaim samm edasi liikumiseks. Tänud, et viitsisid videot vaadata. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni juba järgmistes videoseeriates.